La vogue était annoncée sur le plateau des Quatre Montagnes. Il allait venir de loin des filles et des gars de Rancurel, d'Autran, de Méaudre et de Corançon, d'Angin et du Villard, de Saint-Nizier et de Lens, bien que ce soit la guerre en bas. On allait danser dans les bons soirs de juin, quand les blés sont poussés, bientôt mis en gerbe, quand les foins sont prêts pour la fenaison. Ils viendraient les gars avec leurs fourches, les filles avec leurs tabliers brodés sur les jupes noires gonflées de vie, corsage ouvert d'où paraissaient leurs appâts. Aujourd'hui, à la Saint-Jean, où poussent les champignons énormes, tout était prêt sous les tilleuls au café de la Résistance. Les tables étaient mises sur des nappes à carreaux rouges et blancs. La musique était prévue dans un coin du terrain de boules. Un accordéon, un bodhrán, un psalterion, une flûte pour les danses de la picouline menées par Bernadette. On danserait le rigodon, la genevoise, jusqu'à ce que tombent les coiffes des cheveux bouclés et que les mèches dorées volent tels des grains de paille à la moisson. Le soir tombait. Au crépuscule, les rayons du soleil couchant rosissaient la barrière rocheuse à l'est. Le cornafion avait mis un tutu rose, les arêtes du gerbier leurs culottes bouffantes violettes et parmes, la moucherolle était cerclée d'or, le spectacle allait commencer, on avait allumé le feu à grosses bûches à l'extérieur pour la farandole. Les gars et les filles un peu gênés allaient se toucher de la main pour la première fois, quoique étrangers d'un autre village. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. C'est alors qu'il la vit, élancée et blonde, avec de longs cheveux qui descendaient jusqu'aux reins et qu'elle soulevait d'un geste lent qui les faisait tomber doucement comme bottes de paille. Il la vit se retourner vers lui et lui lancer une œillade, un éclair charmant, comme pour lui dire « Je te plais? Regarde comme je suis belle. » Alors, tout tremblant, il s'avança vers elle, s'inclina, béret en main. Après, entre là deux jambes, il se pencha vers sa main et la baisa. La jeune fille rit de toutes ses dents blanches, un sourire jusqu'aux oreilles, un sourire éclatant lui répondit. Le soleil montait dans son cœur. C'était l'aube après la nuit, une naissance à l'amour. De petits frisottis descendaient de la nuque aux pieds pris de folie. Il tremblait comme feuille. Elle avait osé lui sourire, lui, à lui, pas à un autre. Elle le choisissait, elle le désignait comme son valet de danse. Elle lui destinait toutes les rondes. Il baissait les yeux troublés. Il avait donc forme, il avait donc charme. La musique commençait à jouer. Et elle fit claquer ses petites bottines en cadence sur le parquet installé pour cela avec de mauvaises planches. Elle se leva, se déplia comme une liane qui ne demandait qu'à se tordre entre ses bras. Il la prit par la taille d'une main et le poignet de l'autre. Il planta son sabot, pointe et talon. Soudain, se redressant, il regarda fièrement en lice ses congénères. Ils étaient seuls à ouvrir la danse. Ils étaient les premiers et il était fier. Un coup d'œil aux anciens, un autre aux copains, sa jambe se souleva et ils frétillèrent comme truites de la Beaune non loin de là. Ah, comme on est heureux malgré la guerre, de montrer qu'on est jeune, que la vie nous attend, qu'elle est à faire, qu'on peut tout avec tous et toutes, leur joie innocente, gagner la fête. D'autres couples se formèrent qui dansèrent en mesure, les robes tournées, virevoltées, s'envolaient, on voyait des chevilles et des mignons mollets, les mains s'égarer sur des tailles soumises, les corps se pencher vers la terre. La bête à deux dos n'était pas loin, et avec elle la morsure du destin au maquis tout près. C'est la vie avec la mort, elle danse.